Vau lawm, niam laus Vim Xyooj ua tau xab qhav phium los. Tam sim no ces niam laus twb qhib qhia ua xab qhav phium los na, yog tias nej leej twg ho xav kawm ua xab qhav phium qhaum na yom, xav dawb mos zoo nkauj yus xav ua rau yus sim ees nyob rau hauv vaj hauv tsev na yom, yus tsis xav mus yuav cov kim kim coj los sim no los koj xav maj ua tau na. No yog ua xab qhav xab mus phais na yom, nyuam qhuav ua tau los na thiab kuv twb pawj qhia lawm os. Tus nqi yuav zoo nkauj xwb, leej twg xav kawm no los tau na. Koj xav maj ua rau koj siv thiab ua muag tau na yom, nyob ntawm yus tus kheej muaj peev xwm li cas na. Ces kuv yuav los siv rau nej saib seb zoo li cas na yom, seb puas pab tau li cas na. Los zoo siv tiag tiag li os lawm, tsw tsw qab na. Ces kuv sab ceg ces nws zoo li no yom, nws dub dub tawv no xwb na, tiam sis mas kuv yuav muab coj los qhav los yom. Qhav mus qhav los li no xwb, koj muab qhav li no ces ib pliag thaj tsam li 10 tawm nas this txog rau 20 nas this tej no nyob ntawm koj qhav dev qhav lus na yom. Ces koj muab yaug na, nws yuav pab koj cov phium nias xaim thiab nws tsis qhuav na yom. Tseem ceeb ces cov kuv ua no ces nws tsis qhuav na, nws tsis ua rau koj cov phium qhuav qhuav na yom. Thaum yus yaug tag nrho ces cov phium noo noo thiab xaim xaim, cov phium nws tsis tawg tawg pleb yom. Yog leej twg cov nqaij koj nyiam nyiam tawg pleb, lub caij no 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 nws txhov txhov na yom. Yog koj yog cuag neeg cov nqaij zoo li no ces koj siv tau na cov xab qhav no na. Leej twg xav siv los kuj sau ntawv tau rau niam laus na. Ho yog hais tias nej leej twg ho xav kawm na yom, tseem ceeb tshaj ces nej leej twg xav kawm no los kawm tau cov tshuaj ntsuab niam laus muaj muag tib si na. Cov moov maj qham los moov ub moov no ntau yom, muaj ntau tus tshuaj ntsuab niam laus kuj qhia nyob rau hauv hoob kawm tib si thiab. Leej twg xav kawm ces maj maj na. Leej twg kawm lawm tam sim no ces niam laus muab promotion rau 10 leej na yom. Leej twg kawm tam sim no ces los na, twb yuav puv lawm yom. Twb yuav puv, lawv cog 10 leej no ces twb yuav puv yuav dhau promotion na, leej twg xav kawm no los maj maj na yom. Ces kuv muab qhav no rau nej saib ces ib pliag kuv mam muab yaug nej saib seb yuav dawb npaum li cas na, puas tas dub dub xwb puas yog. No yog xab mus phais tham mas xaj xwb, yus ua rau yus siv vam tham mas xaj xwb yom, nws tsis muaj xas khe mis dab tsi ntau na. Tsis muaj yom, rau qhov tias yus muab tshuaj ntsuab coj los ua xwb na, thiab kuj muaj vitamin nyob rau hauv pab kom dawb thiab. Yog tias nej leej twg ho xav siv los kuj nug tau na, ces kuv muab yaug rau nej saib seb os. Wow, dawb tiag tiag li os, tseem dawb tshaj puas tas thiab na. Nej ntsia puas tas nyuam qhuav pib los qhav mas nws dub dub xwb yom, tab sis tam sim no huj xwm tau tias nws dawb tshaj qub tuaj na yom. Yog tias nej leej twg xav siv los xaj tau na. Wow, dawb tiag tiag li os.